Ég heiti Heiðar Logi. Ég 26 ára. Ég atvinnu surfari. Snappari. Ég kenni jóka og smíða húsgögnu frítíma mínu. Ég ætlaði alltaf að byrja á gyminu. Já. Og það eitt sem að mér langar mjög mikið að gera. Það að læra handstöðu. Já, ég get alveg kennt það. Áður maður að byrja í handstöðum, þá er mjög mikilvægt að hita upp úlnliðina. Því að það er gríðalegt álag á úlnliðunum. Þannig að við ætlum að byrja bara. Setta hendurna svona út til hliðar og svo ætlum við bara svona rólega að halla okkur yfir. Það er mjög mikilvægt sko þegar maður er í handstöðu af því að þú vilt reyna ná að gera beina línu frá úlnliðunum og alveg upp í tær. Það er mjög mikilvægt að sko teygja mikið á öxlunum. Þannig að einmitt. Ef þú nærð ekki beinni línu þá er það alltaf að fara að vera í erfiðleikum með handstöðunum sko. Þú veist, hvað finnst þér skemmtilegast að gera? Surfa. Það er klárlega svona mín ástriða sko. Lífið mitt hefur bara algjörlega snúist surf. Ég byrjaði til dæmis í jóka til þess að vera betri surfari. Ég byrjaði í fríköfun til þess að surfa stærri öldur án þess að drukna, skilur við. Þannig að ég er að æfa mér að halda andanum og þar leiðandi allt einhvern veginn sem ég tek mig fyrir hendur er eitthvað sem að bæta mig í surfinu, sko. Þannig að surf er klálega bara A, B og C, sko. Er nummer 1, 2 og 3. A, B og C, 1, 2 og 3. Já. All right. Tilbúin ég það? Þú veist, já. Já? Ég held það. Ok, ok. Þú vilt byrja á að spenna tennur. Spenna lærin, framanverð og aftanverð. Svolítið spenna rassinn. Og vilt færa í rauninni mjóbakið í áttina að veggnum. Veistu hvað ég meina? Þannig sé ekki svona. Já, þú ert ekki fött. Og þú ert að í rauninni lengja hérna eins hátt upp og þú getur. Það er hún að koma niður núna. Já. Til þess að geta haldið handstöðinni. Þú veist það, því að það eru svo margir sem að fara í handstöðu. Og svo byrja að labba, skilur. En það er sko alveg svo ferð í handstöðu. Þá ertu að nota puttana, þannig að þú stendur svona og ertu að detta fram, þá er alltaf ítur tánu niður til að rétta við, skilur. Þannig að það er alltaf bara í puttana, þannig að þú ertu að detta yfir því, þannig að þá ítur maður í puttana og þá réttir við svona við. Þú vilt koma hérna á vegginn og svo viltu íti í puttana. Þá viltu nú komin af veggnum. Íti í puttana. Já. Íttu. Og ég skal svo halda þér í jafnvægi. Ítti pötana, ítti pötana. Nú er ég bara að fara niður, sko. Nei, það var fín, sko. Ha, er ég núna í miðri? Já, þú ert í miðri. Ég sko spenna allt sem ég er með í líkamanum. Ja. Oh my god, hausinn á mér. Já. Ég kom bara.
svona ef ég þá útskýrði þetta bara með að sýna þér. Í staðið fyrir að vera, þú veist, fött, svona, þá ertu í rauninni spenna framan að lærin og rassinn og íta meðmagnetinn fram, sko. Og þá geturðu... Þetta svona svo að halda priki, skilurðu. Þannig ef ég var með svona stórt prik og það væri mjúkt, skilurðu, og væri bara svona, veist, þá gæti ég ekkert haldið þau svona, en af því að það er alveg stíft, veist, þá væri ekkert mál að halda hjá bæði. Þetta er rauninni bara hollow body position okay. á höndum, þannig að þú ert í rauninni að virkja alla sömu vöðana. Þegar maður fer niður, þá vill maður sjálfkrafa lyfta sko mjóbækinu. Einmitt. En þú ætlar að reyna að halda þig í jörðinu, þannig að þú heldur hérna og svo spennir þú korið, þannig að þú dregur saman korið og reynir að halda mjóbækinu niðri. Mm-hmm. Já, flott. Og svo taka þú hósi. Ég væri bara svona. Já. Þannig að þú ert í raun, þetta er staðar sem þú vilt vera í handstöðum. Af því þegar þú fer á kvolf, þú veist, þá gleymir maður öllu, þú veist, þá er alltaf kvolfi já. Og þá kannski segir maður ekki fetta bakið og þá fettur maður bakið, þú veist, þá er allt svona, þá er allt öfugt. Einmitt. Og þá er bara svo ógeðslega erfitt að koma þessum skilaboðum til líkamans. Já. Þannig að langbest að, þú veist, að læra tæknina á gólfinu og færa svo yfir á vegginn. Þannig að prófa eftir. Þannig að þú, það sem mást að gera er að fara upp í hamstöðu, ekki vera fött, heldur. Mm-hmm. Með að minna fram, íta í gólfið, spenna tær og svo íta í hendurnar. Einmitt. Ekkert mál. Prófaði. Ok. Nú. Þetta ekki bara komið? Jú, fara fyrst af vegginn. Og svo skal ég setja þeirna, hún bara ítir í puttana. Og lengra, lengra, lengra. Svo nú ertu að fara að vera fött aftur. Og svo henni lengra, lengra og hérna ertu í að vegi. Nú, spenna rassinn, fram með mjöðminar. Og kallt þið niður. Shit, maður. Það er ekki þú vel. Hausinn á mér. Good times, good times. There's gonna be good times. Good time. I know there's gonna be work every day till we meet ends. I fit on it up on weekends. Boss a toast to your real friend. Tell me why you're drinking, yeah. Ég hef einu sinni prófað að kafa svona með kúl. Og ég panikaði sko. Þess að ég var alltaf bara eitthvað. Og gauðin sem var með mér, hann var alltaf bara eitthvað. Nei. Það er nefnilega drullu óþægilegt að hérna prófa að kafa í fyrstu skipti. Ég sérstaklega var að anda ofan í skilur. Já, nákvæmlega. Það var óþægilegt. Þá var maður einhver svona ákveð, ég er undir vatni en ég er samt bara eitthvað. Anda. Þetta ekkert mál. Easy peasy. Þú ert væntanlega ekki að fara bara strax bara niður. Nei. Þannig ég byrja að fara ofan í. Mm-hmm. Hérna, og tek svona sem heitir bríða. Einmitt. Byrjaði bara því að slaka á öllu og taka svona djúpa endur þetta niður í maga. Hæja á blóðflæðinu, hæja á hjartslættinum. Mm-hmm. Og því sem sagt, rólerar sem að taugakerfi mitt er, því lengur næja að haldi mér andan. Ég sé ekki eins sem smá í hann, sko. Ha? Heiðar! Nei. Það er nörglega alltaf leið með hann, sko. Viltu koma upp? Oh, ég held að var ég hérna. Jæja, sko. Ekkert kalt? Ekki neitt, sko. En þú getur ekkert verið sturtu eða pottu eða neitt þér, hérna bara. Það er alveg leið maður.
Bara beint inn í bíl og... Beint í fötin? Þvistuðin á. Já, nákvæmlega kannski smá te. Chipper and choking, just really the way, 'cause she can mimic the motions of accents. Sprightly and spastic, she said. Fyrst þegar ég byrjaði, þegar ég áttaði mig að ég gat hætt að vinna og elt bara, þú veist, bara lifa á sponsorum, þá er ég bara að vakna, fara í sund, fara í jóka. Þú veist, fara á kaffuhús, vinna aðeins og þetta hljóma náttúrulega bara geggjaði dagur hjá flestum, skilur við. En þegar maður er búin að gera þetta í mánuð straight, þú veist, þá verður þetta alveg svona þreytt, sko. Þú veist, það verður ekki með einhvern ákveðin stað til að mæta og þurfa að drífa sér sjálfur í allt sem maður gerir. En ég kvarta ekki, þú veist, og þetta eru leiðilega hliður á öllu. Og þetta er svona kannski ótrúlega skemmtilega leiðilega hlið, sko. Þannig að þetta er bara, það veist, bara geðvægt. Ég langar að þakka þér fyrir að koma. Já, bara takk fyrir að joina. Og rúmslega gaman. Alltaf gaman að fá félagskap í því sem maður er að gera. Já, þetta er ekki einn í dag. Nei, það er klart mál. En já, bara takk fyrir teið. Skál upp á. Takk fyrir mig. Kæri bróðir. Við erum alltaf sískinni. Störðum er ekki sískinni. Við erum bara eins.